Madali lang po. Taday ko nagkakaso pindutan dig din ni Pio. Sandali lang sandali lang po. Aha, garayo ini, garayo ini, garayo ini. Hapon, Sendo Gabos, mga tugang, welcome po sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, ini po sino makakaiba, Henry Maceda po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. May tataram ko tako, kung nga nakakanaw kayo ni Kansambuyang Chief Technician. Natural sana. Good afternoon po, Sendo Gabos. Hanggang po kitang alas 5 din pagkahapon. Chief Technician Ramer Tanayan sa tuyang partner Trecia Marilitana. Sa tuyang partner po sa program coordination si Richard Astor. Aluwas Mega Force Patrol para po mga tugang sa mga bareta ngunya na paghahapon digdi po sa tuyang programa. Si Pio naam po duman sa Tabaco City tamay urgent na pigdalakaw para po sa sendang sa iyang personal na pangangaipo. Sabi nga may kulso sa iyang pamilya para po sa importanteng dapat awanan po ni prioridad ni Pio Fernandez sa iya pong pamilya duman sa Catanduanes. Siyempre po si Boy Mata ang sa tuyang partner, mga tugang dyan sa Manibela, sa Luwas, Padagos po nag-iikot sa mga bareta sa tuyang kapalibutan. Gan po kitang alas 5 nin hapon, ngunyan tabi mga tugang na aldaw na ini nin Martes, Pizza 18 po, kan bulan na kan bulan tabi na Hulyo. Kumusta po kita gabos dyan? Sana po okay kamo. Sana po mga tugang kamo tabi padagos na padagos tabi na na nag-ugma. Ngunyan tabing hapon bilang paghanda mga tugang pasisiring po duman sa pasisiring po duman mga tugang sa tuya tabi na pagdatapos kang haal daw na ini. Okay. May pinadara sa kuya na July 18 ngunyan. As of 3:30 PM. Oy, thank you tabi Mark Salamat amigo. Ayan gustong ko sa mga paradangog ta. Kaya ako po sa programa ko, dahil ko naman kayo po na magbugtak ngayon research assistant o kaya kung ano. Diyan sa nasa Tricia, buda ka mong mga paraantabay, complete na po sa kuyang buhay. Si Tricia pati, naghanda ni Permi, na mag-assist mga tugang sa tuya. Pero may notification tabi ang Mark, Jerome, salamaton amigo may bago mga tugang na advisory on FIVOX as of 3:30 PM. As of 3:30 PM, tabi, ngunyan tabing aldaw, may kinaraman tabi sa sitwasyon kan bulkan mayon. Dati po, inibaga nag-update sinda. Anong oras ni Jen nag-update pagkaaga? Jen, alas 8, 8 o'clock every morning. Ngunyan po may linuwas sinda ngunyan as of 3:30 kasabago. This is ngay a notice of increased activity from Mayon Volcano Summit Crater. Kasubanggi kaya pigiling ko sumayon, garingan niya ako masyadong ibang hero kan bukid. Sabi kan FIVOX, magpunda po kan July 16, ngayon na taon, ang Mayon Volcano Network, nakarecord tabi nin padagos na sunod-sunod na weak frequency volcanic earthquakes. Na nag-abot mga tugang sa 573 hanggang sa ngunyan. 573 events until present. Hali po duman mga tugang sa pigaapon na low frequency volcanic quakes. Nailingan man ini kampig na na-detect kan sa indang infrasound sensor asin po mga tugang nakapagproduce ininin audible rumbling sounds. Nakuha na po yan, nakakadangog na tabi na mga tugang kay rumbling sounds. Hali po duman mga tugang sa Mayon Volcano, no? As of July 17,
As in po, based on the analysis, kadaklan da tabi sa mga events originated from the shallow source and are associated with rapid releases of volcanic gases. Pakitawagan mo nga Trisha yung mga friends natin sa Feebox. May konta ka dyan. Sige daw. Ipa-analyze sarta ini. Ang sulfur dioxide, mga tugang naglangkaw man, susog po sa Saindang Ginibong Survey, kung kaya nagakaigwat tabi nin pagbabago sa paghihiro mga tugang sa Mayon Volcano. Alagad, sa likod mga tugang kang nakarecord sinanin, as of July 18, ang sulfur dioxide nagabot po sa 1,945 tons per day. Kan July 15, 2,989. Tabi, no? Masababa nga ni ngunyan aldaw. Pero, ang saro sa nanariparo digdi, ang padagos mga tugang sa ano yan, ang padagos tabi na pagkakaigwa mga tugang ki activity kan Bulkan Mayon. However, mga tugang, base po sa sinabi ng bagay, tabi, mga tugang sabi kan Feebox, mantinido da tabi kita na nasa alert level 3 ang Bulkan Mayon. Okay? Hello, good afternoon. Wait. Hello, Andre. Good afternoon. Good afternoon po. Yes. Ano ito? Ano ito? Ito kay Kitar Seda? Ano pong kay... hello, Seni. Hello, Mark. Si Mark ba to? Mark? Sandali lang Oh, apo nang taga-Mark taon-taon. Apo nang taga-taon-taon. Nagka-programa kaya ako. Iyo. Apo tawagan kita ha. Naka-on-air kaya ako. Alright. Sandali lang Alright. Si Mark Jingso, taga St. Rafael. Alright. Tabi, mga tugang may latest man sa sendang Facebook post, mga tugang and Feebox. Sige, baka taod-taod ha, makauron ta mga tugang kay ni Feebox. May sisa nasa linya? Si Dr. Paul Alanis. Yan. Kausapin natin ang Feebox. May kinalaman ho sa latest na informasyon na ito ngayong hapon dito sa sitwasyon ng Bulkan Mayon. Dr. Paul, magandang hapon po sa inyo. Si Henry po ito. Yes po, good afternoon. Sir, may tanggap po kami na latest advisory mula po sa inyo at saka itong press release mula po sa Feebox. Pwede ho ba mabigyan ng ng informasyon ang mga kababayan natin? Ano po mga salient points sa latest pong advisory na nailabas po ninyo ngayong hapon? Ano lang po ito, no? This is just a notice of, hindi po ito, advisory lamang po ito, hindi po ito notice for racing, ano? Yeah. This is just a notice for na mayroon kami na-detect na increased activity sa Mayon Volcano. Yun nga po, ano, as of today, marami po kami nare-record ng mga volcanic earthquakes. Yung ibang mga volcanic earthquakes po are actually nagpo-produce po siya ng rumbling sounds, according to yung mga some witnesses malapit sa bulkan. Yeah. So we associate this yung mga rumbling sounds na ito at yung mga earthquakes na ito yung mga sa rapid releases ng mga yung paglabas ng mga volcanic gases, and nasusuportahan naman po ito ng mga or yung mga na-detect natin na mga mataas na sulfur dioxide for the past few days. Apo, sir, yung pagtaas ng yung pagkakaroon ng rumbling sound at saka yung pagtaas ng low frequency volcanic quakes, ano po ang indikasyon, sir? Anong ibig sabihin yan? Mayroon ba siyang parang movement mula mismo sa loob ng bulkan Mayon? Well, yung movement po ng magma, constant naman po yan. Yeah. Right now, tuloy-tuloy yung paglabas ng mga langlava. Yes po. Especially paggabi, kitang-kita po. Yeah. Totoo. Yun po yung ibig sabihin po, tuloy-tuloy yung paggalaw ng magma sa loob. Now, yung nare-record natin, what we're seeing is, yun nga, naglalabas na ng volcanic gases. Except itong, yung volcanic gases niya is, mataas po itong halos 3,000 noong July 15. Oo. Pero kung i-compare po ito sa doon sa usual na eruption
ng Apo. Mayon Volcano na umabot ng mga ilang libo, Yeah. ilang libo ang yung sulfur dioxide, mababa po ito. Ayun, correct. But then po, this could also mean na baka po nagpe-pressurize. Yeah, that's it. Ang Oo. ayun. So, nagbigay po kami ng abiso na i-maintain po yung alert level 3 at i-maintain din yung kumbaga no man's land or yung permanent danger zone. Yeah. Oh, actually, sir, yun ang point ko kanina, yung about pressure, yung bagong pressure mura sa create sa loob ng bulkan. Kasi kung, diba, kung tumataas po yung emission at saka yung may rumbling sound na and may low frequency quakes, may indikasyon ho na may pressure na mas bago o mas malakas mula sa loob ng bulkan mayon? Yun po yung natin. So binabantayan po natin right now with other yung other instrumentation. Opo. Oo. So with it ngayon sir, base po dito sa advisory na babasa namin mula po sa inyo, walang indikasyon na pwedeng maitaas sa alert level 4 ang bulkan as of now? Not yet naman po. Wala naman kaming sinasabing itataas. So ngayon po, i-maintain lang natin yung alert level 3 at yung exclusion or yung evacuation ng mga tao dun sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone. Yeah. Pero yung sir, yung isa sa mga ugali ng mayon na nagkakaroon siyang phreatic eruption, mangyayari kaya ito ngayon? There is always that possibility po. Okay. Kahit naman po naka-alert level 0 ang active volcano. Correct. Po. Not just Mayon Volcano, any volcano. Po sa Pilipinas. Ayun. Okay. So sir, ano pong advice natin sa mga kababayan natin na mga lalo na yung mga nasa 7 and 8 kilometers pa na hanggang ngayon nandiyan po sa paanan ng bulkan mayon? Okay, right now po ang pinaka-evacuate natin ay yung nasa loob lamang ng 6 kilometer. Yes. Danger zone. And yung advice natin is sa 7 and 8 na sa ngayon mag-prepare lamang po, maging handa lagi. In case magkaroon ng escalation ng activity, and especially yung mga ozone, yung mga pyroclastic density currents, kung umabot doon sa 7 or doon sa 6 kilometer boundary. Yeah, opo. As of now, sir, ilan ho yung pinakamalayo na takbo na po ng ozone, yung lava? Yung lava po, malayo-layo pa. Wala pang 3 kilometers yung pinakamahaba. Ayun. Now, yung ozone po, yun na medyo mahaba. Yung pinakamahaba so far is nasa 4 kilometers. Dr. Paul, maraming salamat po, sir, sa inyo. Mabuhay po kayo sa PHIVOLCS. Welcome po. Welcome. Yes, sir. Thank you so much. Yun po, mga tugang. Kaya PHIVOLCS nagpaluwas lang kay advisory na nariparo sa paglangkaw kan low frequency quakes, no? Meaning, kaya ito pag nagko-cover kami kay ito kan bulkan, pag nahiling may na nadakulo na po kay low frequency quakes na sunod-sunod, may aktibidad ang bulkan na bago, meaning yung term na pressurized mula sa loob ng bulkan mayon, yun po mga tugang itong pwedeng nailing kan PHIVOLCS. Pero as of now, ang dahil kinahiling na indikasyon na pwede ining itaas sa alert level 4. Ano pa, aram mo ang indikasyon pag nagtaas kita sa alert level 4? Ang indikasyon mga tugang, ang problema pag nag-alert level 4 kita, madakol ang mga evacuees niya to. Ang 7 and 8 kilometers, i-evacuar yan. And ang Legazpi, magkaka-evacuate mga evacuees. Iyan ang saro sa mga pwedeng scenario na paghahandaan niya to. Kaya, although susog sa mga indications, po mga tugang na iling na dapat itaas sa alert level 4. Pero pag itinaas yan sa alert level 4, kasabay ang hero kan sa tuyang mga kababayan. And dakol na mga tao ang malipat as in magpapaaga sa mga evacuation centers. Iyo po, Susana po, permi lang kita maging handa, mga tugang sa siring na bagay, tangani po na dekitaki problema na hampangon tabi sa mga maabot na aldaw. Alright, sige po. Aramon taruan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Kaya ba mga tugang ang Mega Force Patrol? Nasa linya po si Al Armario, plus 4:26. Good afternoon, Paringal kami. Thank you so much, pare. Good afternoon. Dahil nangyari sa Bigalat.
napag-presentar ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armidilla kan propose 512 million loan para sa pag-develop kan GBDAP o Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Ini ang nangyari ngunya na hapon digdi sa Sanggunian Panlalawigan pagkatapos na daima nagkaigwanin quorum tatulusan ng board members ang presente. Sinda board member Vic Siga Jr., Eva Josephine Ribaya, asin board member Vince Baltasar. Dahil na nakaabot si Vice Governor Glenda Ong Bongao, taan sabi na sa biyahe pa, and nag-declare na yung quorum nasa area Pasanakan, Santo Domingo. Yun ang nangyari, kaya temporary ang naging presiding officer si board member Eva Josephine Ribaya, floor leader si board member Siga, sulong na siya ng board member na nakatukaw sa tubangan si board member Vince Baltasar. Si board member Rolly Rosal, aramtaman na may ganan, nagumundo ang pamilya sa pagkagadan ni Joe Nonong, and sutulungan na mga board members yaon sa official travel duman sa BNAA o Bicol National Association in America, sinda board member Dante Arandia, Jason Palmiano, and board member Ray Bragais. Si board member Dennis Misalonia on official leave, si board member Melissa Badesa, official businessman, may pigitan din daw na okasyon dyan sa Pepperland Hotel. So ibang board members, dahil sabot kon nga tata, dahil nag-aparecer ngunyan hapon sa sesyon regular. Sa rokota na sa mainit na istorya, abigabangan iyo ang pagpresentar ka itong development sa committee meeting kan planong 512 million na utangon ka na probinsya para sa GBDAP for second reading na kanordinansa, alaga dahil nangyari ngunyan na hapon. Ano ang kompareta? Anong gagastusan ka na 500 million plus sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital? Well, nabanggit na ini kasubago na mga Nadangog ko yan kay Pio, kapag-report mo kay Pio eh. Alata kalkalon ta sa tuyang record. Ata, gusto sabihin mo, kanagloon sa probinsya ka ito, kampanahon ni Governor Bitsara, bako sapat itong kantidad na ito para ipatindog ang building o para sa ano ang dagdag na yan? Hindi po sapat. Talagang hindi sapat. Itong 700 million para sana sa building. Nag-loan para sa ano lang itong inotopig loan? Para sa building sana ito. Yung sa building tapos na? Nasa 86% ng accomplish. Matapos sa Disyembre. Ngunyan na taon. Sabi yan kan Land Bank. Na-release na nindaan about nasa 605 million na ang na-release ninda. Itong linaw na ito, ang intended for the completion of the whole building, tama? Aha, sa building lang ito. Na-release na gabo sa loan? Dahil pata nasa 605 million pasana plus ang release, so may 94 million plus pa release na ang kontrata kayan dapat matapos kan kontraktor ngunyan na December 2023. Ya, kung ma-release itong natatada pa na kwarta, matatapos ang building? Expected na matapos talaga yan. Iyon yan sa kontrata. Naisip ko sa habang pigdadangugan mga report mo na sa ibang programa, kung nag-loan ka nga ki 100 million, di ba? Ika nga nag-loan ka nga ki 1,000 para magibo ka kisarong kubo, expected na pagtapos kang paggasto mo kang 1,000 tapos ang kubo. So kubo sana. Diba? Kubo sana. So gusto sabihin iyan ay loan na sunod dahil naman yan para sa building. Dahil naman para sa building tigdi. Para sa ano yan? Pigba nga ini ang 350 million para sa construction kan access road. Tayo na GBDAP building na nakapasyar na ko dyan one time. Duang dakulao na building iyan. Orarayo pa sa tinampo. Kaya so access road parte ka na gagastos ang kan 300 tabig ba nga ini 350 million para sa access road
igibuan daw ki tulay halay duman sa sarong building pasiring sa sarong building sa Charity Ward dangan para sa power supply, water system, medical equipment, IT supplies, mga beds kan give it up. Iyo yan ang gagastusan tabi pade. 16 iyo tama. Total na ni pare 512 milyon. 512 million gabos-gabos na. Oh, so kung ma-approve ang loan na yan, bari pira gabos ang loan kam Kapitolyo? I-plus mo so 700 plus Pira? 512. Pira na nasa Pira na yan. 1 billion? 1.2 billion. 1.2 billion. Billion. Plus million. Billion. Billion ba Billion. 1.2 billion more or less Aha. ang loan ka na probinsya para dyan. Correct. Oh, sige. Kaya man dabayadan ta paliwanag na bagaan kan budget officer. Kaya bayadan kan probinsya yan? Kaya bayadan Yan ta. ang loan, good for how many years yan? So 700 million, 15 years. Pera? 15 years. 15 years. Ining additional loan na 500 million plus? Di ko plansya pa kung magkauro yun. Kung pirang years yan. Pirang Depende yan sa terms and condition na pipirmahan kan gobernador dangan kan bangko na utangan pwedeng DBP or Land Bank. May magayunong ko ta kaayan kung maugaring may mga hindrances, may mga ulang. Ang alibawa, iyan na tinampong yan, pwedeng din na yan ko ta i-loan. Alin? Yan na tinampong na baka may access road kang Pigataram, haling main road pa siling sa Palaog. Aha, ano pat man sa ito? Madalion ko ta. Ugaring, gero na pwede mangyari ng suggestion ko. Ne, ito. Imbis na kasabay na sa Barret 12. Alimbawa, Sako Bicol, Chairman Committee on Appropriations, si Congressman Saldico. Pili yan isabay sa General Appropriations Act for 2024, kung dahil patapos. Alo, yung pa ito. Di ba? Pwede yan next na year pa ito. isabay ni Kung Didi sa GAA for ugaring, hindi ko aram kung approve na so for 2024 tang budget, di ba? Anyway, tangani ko tang anyway, sige. Yan between province and bangko. Sige. Dahil paso, dahil magka-intradig sa ibang politiko. Dahil pwede ba ka magkuhan? Pwede ka magkuhan, di ba? Pwede ba pwede. ka mag-effort na ang ibang politiko magtuwang dyan? Lingan BRTTH. Sisa naggarasto ka yan. Ang punto tadig di, sumaiwasan ang utang kang probinsya. Anyway, may pambayad man dahil. Kaya da. May pambayad man gayo. Oo, ikaw pala nang kipatakaran sa Bureau of Local Finance na dapat dahil lang maglampas sa 20% kan kabilugan na budget kada taon an utangon. Picturumpiot nasa 7.4% pa man sana. Kung iyan 1.2 billion, dahil ibang utang ang Kapitolyo, ang probinsya? Magkitang nabaritaan na ibang utang. Ibang utang. Okay. Sige. Okay. Para may entras yan tabian sa mga bigabangan takot adigis sa ngulang palawigan, kundi yun ang anihan. Dahil korom, nganyan na hapon. Alam Mario, thank you. Yan ba na mga arogan, di ba? Pwede ko tayo yan. Ugaring, siyempre, may mga kwan may mga balakid. May mga balakid. Para dyan kung paano yan magkabaradyetan ko ta na magastusan kang National Fund. Anyway, sige. Mga tugang alas 4:35 po nin pagkahapon. Dagdagan na po ang dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Kaya ba si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Yes, good afternoon, GT. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, pag-abot kang 2028, dapat makabalik ang Bicol Region bilang fastest growing region sa bilog na Pilipinas. Ini-VP Kaptang kan mensahe na binawian ni National Economic and Development Authority o NEDA Bicol, Regional Director Engineer Luis Banwa. Pero ini sa pinaglalauman na mangyari kan na NEDA Bicol, particular naman kay ning Regional Development Council o RDP. Ngunya na pagkahapon BP formal na ipinaglansar ining Regional Development Plan o ining pinag-aapod na RDP para sa taong 2023 sundo 2028. Ining RDP ana ini 2023 to 2028 kumbaga sa engineering BP yun ang masterbing blueprint kan na Bicol Region
tangani ng maabot itong pagiging maunlad o pagiging developed na rehiyon. Sa nasabi ng aktibidad, ngunya na pagkahapon, nakulso naging mga bisita, mga VIPs na nagpasabig di sa venue, dito sa SM City Mall, Legazpi, 3rd floor, kung saan personal man na binisita ni ASEC Greg L. Pineda, siya ang NEDA Regional Development Group ASEC, and sigun sa BP, dakulang bagay ang mga arog training pinagigiribukan mga rehiyon dahil ang tadakulang tabang ini para na maabot man kan Pilipinas itong ambisyon natin 2040. Dahil man ito sararuan na maabot kung kaya by medium terms sa pagkakaigwan ng mga regional development plans, padit-diit, maabot ang naunang bita ng bagay. Tangunta BP ang pahayag ni ASEC Greg L. Pineda, may kinaraman man digdi sa launching na ini kan Bicol Regional Development Plan. Objectives, strategies, and priority programs designed to foster economic and social transformation in this vibrant region, prioritizing inclusive growth, poverty reduction, and ensuring resiliency. Through this plan, we hope to promote the region's functional role as a geothermal energy supplier, major producer of agricultural such as abaca and pili, tourism destination, Luzon's gateway to the Visayas and Mindanao as an international gateway in the south. The RDP strategies are aligned with our national vision, Ambition Natin 2040, as well as the development goals and national strategies outlined in the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The formulation of the RDP involved an extensive and inclusive consultation process to ensure that the concerns and priorities of all stakeholders were taken into account. However, while completion of this plan is a milestone that merits celebration, it does not mark the end of our journey. It's merely the beginning of a crucial phase of translating strategies into action and continuously evaluating their effectiveness. So, yan tabi BP, ang tingog ni ASEC Greg L. Pineda kan NEDA. Itong nababanggit ka subago Gary, Joshua, alam ba ano sinabi? Gary, di akong nadadangog na anong para sa Bicol? Ano ang plano sa Bicol? Pero alam ba una, di pa ako nadadangog na natutumbo kung ano ang para sa Bicol? Ito nga ni BP, dapat so growth rate kan na Bicol, makabot gyara sa at least 8.5%. Takang taong 2019, Bicol region ang fastest growing region sa buong Pilipinas. Buminagsak lang iyan kan na panahon na pandemya. And ngunyan, nakasabay sa RDP plan na kumbaga hihingwahon na makabalik ang Bicol region bilang fastest growing regions in the country. Sa paagi ang dito, siyempre, nabanggit ka sa bago, pag-boost kan na tourism and siya ang magiging gateway. Tourism, saro lang yan. Ano pa? Gateway siya kan na Visayas and Mindanao. And gateway sa BP kan mga international travelers, padilimang baga sa Albay, dyan sa Bicol, yaw nitong international airport dyan sa Caraga, Albay. So, sa pagitan na BP, nagkapera pa sa mga target, siyempre, mabawasan itong unemployment rate and madagdagan so may mga trabaho and sigud pa kay RD Banua kan NEDA Bicol, iaayuson BP itong airport, i-improve ang Bicol International Airport. Yeah, gusto ko madagog marap pa. I-reorient itong airport sa Naga and sa mga main highways tabi BP ay ito man ang aayuson. In fact, igwa kay dakulang tinampo from Lucena, sundo na ini papasiring dyan sa Matnog Cansor Sigon. So nagkapirang taon BP ang konsumo sa yan, pero sigun si RD Banua,
ongoing na ang mga road construction projects na yan. And pag natapos, nakulang tabang para sa Bicol Region, kumbaga maging center of commerce man inidipit, from Bicol, yun ang maging gateway to Visayas and Mindanao. And yan, matutuya, nakulang oportunidad kung mag-arabutan na ang mga international flights. Hanggang ano rin yan ang plano? Ining plano BP, short term ini, from 2023 to 2028. Tama man, 3 years. 6 years yan na 23 to plano sa 2028. 6 years. Pero 6 years Tama, yan. pagkatapos kan term ni Presidente Juan Marcos, di ba? 2028 siya matapos kan term Yes, si Marcos. correct. Paano daw gigiribo niyan? Pag-discuss ko kung paano gigiribo niyan. Ining mga proyekto ini BP, siguro si RB Banoa, kumbaga siyempre may role ang gobyerno, ang national government, ang local government, and ikatap maninda itong mga private sector. And tangani ng kumbaga sabi nga ni Engineer Banoa, bako lang gobyerno ang may responsibilidad, kundi pati man sa mga iba pang stakeholders, lalong-lalo naman itong mga private partners balakan na gobyerno, gabos na mga LGUs, private partners, and iba pa biting ahensya, iya magpaturuwang-tuwang tangani ng ining plano na ini na binilog ninda para sa taong 2023 to 2028. Iya ang talagang may sakatuparan ng NBP sa laog kayo na 6 na taon. Ayun. Okay. Okay? Yan So, kaya kung nasa may assurance na magigibo yan. Tatunganin sa pighaputa dyan sa development sa palibot kan mayon, din ako kunhain na. Iya baga. Ako may... sorry tabi mga amigo. Sorry sorry tabi. Pasensya na. Pero, so inot na development plan, ina-follow mo tabi Joshua. So inot na development plan, pero ang na-achieve ka ito? They na Diba? discuss pa DJ. So inot na mga development plan na ginibo, pero ang na-achieve ka ito. Pigahanap ta nga ni baga, so plano sa palibot kan mayon, di ba? Bako, dahil man sa'yo mo na itao kung ano na sa nangyari. Day pa. Di ba? Siguro, mga araw ka na bagay, maski nasa papel pa sana, ang mga Bicolano, pero may diretso man na maaraman kung ano mga yan. Correct. Di ba? Okay. Sige. Okay, so para BP, iyo yan ang laging dalagan ka na aktibidad mo niyan, launching kay ning Bicol Regional Development Plan 2023 to 2028. Para ang tema ng BP, sarabay, pasiring sa marhay na buhay. Diba? Pamilyal kaya sa kuya ang unan? Sarabay, di ba? Panahon ni Governor Bitsara ka ito, Arriba Albay, Sarabay. Di ba? Okay. Sige. Okay. So, yan na, BP, sa mga masunod na programa, hindi may himayon ta pa. Sige Sa daw. mga naging discussions sa GDP sa naunang bisa ng aktibidad. Pero so far, yun mo na yan ang mga development man dig DDP sa naunang bisa ng aktibidad. Kay bahan ko, si Rosalie Marbella, ang BU intern. Joshua Pino, DCGD. Salamat Joshua sa report. Standby mo na Jimmy at sakaan. Oras natin, 4:43 na po nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Marahay na bareta para sa gabos na CAP Education Plan holders. CAP Continuous Payout. Ang pag-release kan bayan ay itatao sa fully paid as in terminated plans. Para sa karagdagang detalye managod sa mga procedures as in mga requirements, pwedeng gibuhunan mga minasunod. Bisitahon ang sa intang website capfil.com kung saan pwede ka mong mag-download kan mga requirements as in maaraman kung kamo igwaning apelabling cheque. Pwede man mag-email sa info@capfil.com. Ipreparar ang sa indong SFA or Scholarship Funding Agreement kapag kamo nag-inquire. Sa Hulyo 10 hasta Hulyo 12, Lunes hasta Miyerkules, magkakaigwa ng special 3-day releasing of checks para sa mga plan holders sa Albay, Sorsogon, asin Masbate, sa Hotel Centro na makukuha sa Imperial Corner, Los Baños Street, Legazpi City, Albay. Kung dahil makaabot sa mga nasabing petsa, pwedeng magdirekta sa CAP Office sa Lucena, Quezon Province o maski sa ina CAP offices nationwide para sa indong mga kahapotan asin sa pag-release ng cheque. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSR, permit number 0471 series of 2023. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas
mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikonkon sa karsel pero da man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa saindang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapon o mag-text sa 0950-061-8901. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Dagdagan ta po ang mga report. Hali po dyan sa luwas, nasa linya po si Jimmy Nasalita sa oras na 7 minutes bago mag alas 5 nin paghapon. Jim, good morning, good afternoon Jim, pasok. Yes, dapat Bibi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, paminsan-minsan may nadadangog na rumbling sound maranggad sa pamitisan kan bulkan. Paminsan-minsan may abo. Paminsan-minsan may napaparong na sulfur. Ini particular digdi sa barangay Maninila sa Mayon Unit kan Ginobatan. Kung saan maray nga ni sigon kay Kapitan Artemio Oxales na nagtataga-uran tanadadagnas an abo. An sulfur, iyo ananday masabutan ta nagtatagaalis ngaw, magin andi si JB News kanapasyar sa pamitisan kan bulkan sa Maninila, igwa mananggad kitang naparong nina sulfur sa nasabing lugar. Iyon. Kaso bago, sigon kay Kapitan Artemio Oxales, na habang siya walking sa barangay, may uminalintuto daan nagko-cauliflower na aso. And talagang indikasyon ini na may ibang aktibidad mo niyan na bulkang mayon. Kaso dahil masyado na mamalisyahan, dahil natatabunan nin dampog, na palibot ka na bulkan, di kun may dampog, dahil man mahiling kun na may nag-aalintuto ng abo, waso, yan sa puro-puro kan bulkang mayon, bibi. And Iyon ang ano Jim, kan mga pirang alo na bagang nababalambo ng kikwan ang mayon, maka dito na pagapaghuna mo, adwara sa naki-aktibidad, pero baka tod-tod yaw na biglang may bumulos na kung ano, di ba?
Dapat talaga mag-ingat, maghanda permi ang palibot. Ayun, sabi ang tugon ni Kapitan, taigwa pa man din na, basta natural sa mga yaon digding nawawal at sa mga kalalakihan, siya natural. Ang mga lalaki, naghahanap man kan sa mga pangaipuan, apira katong sa mga ayuda, natural madiskarte ka man so pang pamilya mo, kaipuan mo man dyan, kwarta pa. Yes. Sa pangaipuan kan pamilya, urog pang sa masunod, burukasan na naman kan klase. And pag namali siya na hindi maragok-dukon ang tulakan bulkan, iyan dapat ako pa siguro. Dapat pumusngak mananggad, sana daiman. Kaya nga niya, niyo nabiso ni Kapitan Artemio Oxales, na pirming mata sa bula sana, maski kung dahil nahilingan bulkang mayon, na igwa na sinaki mga indicators dyan na rakubnob sa nakan bulkan na madideterminar nila kakaibaan bulkan. And kung may parong nin asupre, ayun na yan, ang talagang iba na, may nagluluwas na talaga dyan. Okay. So ngunyan, pag-abot naman duman sa mga residentes ni Kapitan Artemio Oxales sa mga evacuation centers, dahil man siya ni nakakaabot sa iya ni na mga kung ano pa man ang mga dakulang problema, hindi ko nigwaman mga minors na manageable kan pamilya asit kan barangay. Yes. Iyan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jim. Sa tuya tabing chief reporter sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linya po si Ange Galero. Ange, good afternoon. Go. Good afternoon, VP Henry. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, nagpasar din sa rong resolusyon kunya na pagkahapon na sanggunian panlungsod ni Legazpi na minataonin pakikidumamay sa pamilya Rosal. Sigun sa pagpresentar ni Konsehal Alex Howe sa sanggunian panlungsod kan Legazpi, ang bagay ni manungod sa pagkagadaan ni Cho Nonong o kaya si Engineer Eleuterio Yuson Rosal Jr. kan nakalihis na Hulyo 16. Sigun sa iya, dakula ang naging kontribusyon ni Cho Nonong sa mga Legazpeño, lalo na sa bida politika, kung kaya magkakanigo sa naman at tawanin onra asin pagmidbid ka na gobyerno lokal kan Legazpi an siring na persona. Pero kaya nagpapaabot man ni pakikidumamay ang bilog na sanggunian panlungsod kan Legazpi kay dating alkalde asin dating Governor Noel Rosal, pati naman kay presenteng alkalde kan syudad na si Mayor Carmen Geraldine Rosal. Yan tabi VP ang informasyon, halidigdi sa City Hall, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang, may kinaraman po sa nangyaring sesyon sa sangguniang panlungsod ngunyan pong hapon. Alas 4 na ugaring, sa aga naman kita mga tugang magribahan kan mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Masunod na ang bareta alas 5, kay ba muna si Josh Babino ngunyan na hapon para po sa mga bareta sa tuyang kapalibutan sa lado nasyonal asin sa lado lokal. Sa pangaran po ni Pio Fernandez asin po sa bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye, marayin hapon sa Endogabo. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol